Kuna na kego mwancho murigari ase county ya Nyamira asombo wakili Philemon Murara Apiemi anyarako bakagwe sokya na bigo kwandro kongusanana okokogendreta ase county yebose bunge county ya Nyamira gati aba MCA abayigo abakori emiremo ase bunge yasabona atebre ne chinga kyabara yabayiga bacha mabane kenkobeka bare emirobero yogo chigwikirania abakora liboro byago cha sensemo y'abananchi boyigo niga kwandire gitambukiro ke gati abara ibande ase serikali ya county yo batare sokya indako murekeraria gendreta no kongusanana okokogendreta ase ebunge ya county yo nago tumanye murikito Fatgad Gisemba okuburia nigo kwaburiwe guchase abakori emiremo ase bunge ye county ya Nyamira utaeswanani na mang'ana yaba MCA pa Nyamira asokung'usanana ugutindi kogendrete kwenekiwa gati yabo okuburia uko ekwaburiwe n'omuwakiri w'ekigambiro kya High Court oyoboigo uri oyomobo ase baria bagendrete gutwara irang'o ase ekirugo kya oboseneta bwa Nyamira omusike Philemon Murara Apiemi. They are civil servants, very politicians. But we're going to take sides because political leadership will change here, but you are a permanent employee. You are going to have a CS account. You go for a war when I talk about neutral, I go over one of the water, you go over political by nature. HMCA, Ataikuana, Negavana, other leaders, but we're not also a Kanisa and other elected leaders, Paranakibara. Para kaya nama yako la leaders bandi batasoe timu abo komo tindo timu banguyamba kubwatekana n'ekisege chiga nigo omwegereri oyo amokire omoseneta onyamira omusike Eric Okono omugeni ase ogutsinywa kubaigwanani aba MCA eryo baikiranie emiremo yabo boikiranu yokomoreka amagenderero ase county ya Nyamira. Senator is my friend, no muwakili bunanje nande nimgata maskani ya Zara Munene. Lakini ase issue yeye otoferi kabisa. Agako gara akere bintu biseregete senior politicians ase county yeito ne governor ne senator tinda iwo kwana kendi gas. Ande buna na abori aba misia buna omera abande binga senator tayo tare inugoro bwa sobo okomochigwa kwaye omoseneta onyamira nigo kwairwe chinguru no mwanasiasa Douglas Orutwa Onkeo tubwate senator stuku mwiwe na magana ya matanga na gukwana igoro yekwire nabathikiro kya county assembly neregasi no ko oversight nehena bwende gucha no kongo mugeni areta ba MCA batugeda tubwate barayi bandi bachori ne women rep tubwate abachumbe ba Nyamira ndukuriye Nyamira yite gusalika ndukabwate Nyamira ende abantu amba kwenta kuja together erinde babeka aba MCA aba amo asukulikia magana peace and reconciliation chingaki echecho baba mochire aba MCA banyamira ase ogusinywa wikirania emiremo emiya ase omwana inchi eyo bachoreretwe engana baburirie omunyamira samatuko aribusyo kubachora abarai baria bare na maroro amaya ase omwana inchi bali ntubwate even development. There is nothing which is on the ground. Aba MCA aba etuchukura na abananchi mba maithe namba ike marigero mundatu ali interest chai iwona ni togo teba na inchi 2027 is coming mojo raba MCA para abakonye lakini ona mojo wajora abantu bogosererwa igunto konyora Nyamire ko gukwa na abana baito na bochukuru baito mbacha Nyamire. This is the only county tubwate, we need to protect it. Hingo ripoti ya Getembe kurwase county ya Nyamira nje Fatgad Gisemba.